Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén de la mejor manera. Hoy les estoy trayendo un pack de efectos de sonidos y memes que utilizan Golemcito Games, el Chino RB y Fernand Flo. Entonces pues, empecemos. Lo único que tendríamos que hacer es irnos a la descripción de este video, donde te estaré dejando los links para que puedas descargarlos. También te estaré dejando todos los memes y todos los efectos de sonidos en este video. Pero antes que todo, quisiera invitarte a que te suscribas para que no te pierdas de ningún contenido que estaré subiendo. Ahora sí, sin nada más que decir, comencemos. Eso no me dolió. ¡Ey! ¡Me vas todos! ¿Qué haces todos? ¡Cuidado! ¡Vegeta! Un segundo después. Esto es de nena. Bingo. ¡Acércate, viejo! ¡Acércate! Pero al final solo era un bicho. Ay, perdóname. ¡Así se saca la basura! ¿Caíste? ¡Sí! ¡Ándale! ¡Vete corriendo! ¿De dónde salen estos rufianes? Pobres pequeños, déjenme salvarlos de su sufrimiento. ¡Demonio a la vista! El malo. ¡Ese maldito idiota de cagada se lo buscó! ¿Ese quién es? Bueno, eso fue un poco extremo. Eso era mío. Hiciste lo que debías hacer. Sí, eso es. Lárguense, cucarachas. Le haré cosas muy crueles a ese hombre. Deberíamos tener visitas más seguido. Mira, pequeño, tú sigues. Creo que no me puedo levantar. ¡Qué imbéciles! ¡Ay, qué susto me diste! ¿Quién carajos eres tú? ¿Un antiguo qué? ¡Soy un buen hombre! ¡Tengo hijos! Te crees muy malo y rudo, ¿eh? ¿Tenemos compañía? La tenemos. Por fin, un digno oponente. ¡Mira lo que tenemos aquí! Vamos a destruirlos, a liquidarlos, a borrarlos del mapa. La palabra que empieza con M. Apúntele bien. ¡Ay! ¡Oh, my God! Yeah. Nope.